Башкортостанга коронавируска каршы тәүге партия вакцина килде. Әлегә ул 40 дозалык кына һәм махсус шарттарда һаклана. Һуңнан вакцина медицина оешмаларына озатыла. Прививка тәэсиратта кемгә яһалыр? Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабыздың кунагы Өфөнең 50-нче кала поликлиникаһының оештыру методика бүлеге табибы Алһу Шәрәфетдинова. Алһу бәтүнә һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп Башкортостанга тәүге доза коронавируска каршы вакцина килтерелде. Ул һеҙҙең поликлиникага килеп еттеме әле? Әлеге вакытта был вакцина килеп етте. Баш фармация складтарынан әле бүлеп һәрбер поликлиникаларга тапшырылырга тейеш. Тәэсиратта ул кемдәргә тәгаенләнә? Барлыгы 40 доза гына дип әйтелдек бит инде. Әлеге көндә без вакцинаны вирусқа каршы, гриппка каршы алдык. Тәүсиратта улар эшләнелә национальный календарь прививок буенча, милли календарь буенча 6 айлык балалардан башлап мәктәп укучыларына, студенттарга, армия сафына алынган яшьтәргә, егетләргә, тагыла медицина, һаулык һаклау өлкәһендә эшләүчеләргә торлак төзелеш урынында эшләүчеләргә һәм дә белем бирү, хроник сирҙәр менән ауырыган кешеләргә һәм дә 60 яшьтә өлкән булгандарга. Тагыла өстәп әйтергә була, йөкле ауырлы катындар, бала көтә торган катындарга тоже вакцина эшләргә була. Кайһы соракта, нисәнче айларда дип әйтәйек? Беренче, икенче, өченче адналарда эшләтергә була. Был гриппка каршы вакцина турында шулай бит. Коронавируска каршы вакцинаны тәэсиратта кемдер алдырыр? Тәүсиратта улар шул ук медицина хезмәткәрләре, 60 яшьтән өлкән кешеләргә һәм тагыла шул хроник сирдәр булган пациентларга иң беренче уларга тәгаенләнде. Бына һеҙ әле гриппка каршы вакцинаны алганһығыҙ, шулай бит. Поликлиникага вакцина килтерелһә, һеҙ үҙегеҙгә эшләтәһегеҙме? Безнең медицина хезмәткәрләре 100% бөтәһе эшләнде, бөтен сотрудниктар да безнең вакцинаны эшләтәбез гриппка каршы. Коронавируска каршы? Коронавируска каршы теләгебез бар, бөтәбез дә ризабыз, эшләтергә уйлайбыз. Ни өсөн кәрәк ул? Ул коронавирустың беренче тапкыр ауырып үткәндән һуң, икенче тапкыр ауырыганда ул еңелерәк үтә, ул иммунитет формироваться итә. Шуның өчен без һакланабыз, профилактика рәвештә вакцинага каршы түгелбез. Димәк, коронавирус менән, COVID-19 менән кеше сирле икән, ул бер тапкыр сирләнә икән, башкасы сирләмәй дигән һүз түгел. Һүз түгел, еңелсә формала, икенче тапкырда авырырга мөмкин. Шулай да иммунитет булдырыла, димәк, пациентка. Иммунитет булдырыла. Ошо әйтеп үтелгән спутник 5 дип атала COVID-19-га каршы вакцина, шулай бит. Ул грипптан һәм пневмониянан һаклаймы? Сөнки без әлеге вакытта күзәтеп барабыз, COVID-19 диагнозы күпме кешегә куелган һәм пневмония диагнозы күпме кешегә куелган. Яңы спутник 5 вакцинаһы төрле тикшерүҙәр үтеп, вакцинаны уйлап таптылар. Ул вируска каршы, коронавируска каршы, пневмонияга каршы вирустарга эшләнелә. Һәм киресенчә, гриппка эшләнелгән вакцина пневмониянан һәм коронавирустан һаклаймы? Һакларга тейеш. Гомумән нисек пневмониянан һакланырга? Сөнки без күзәтәбез бүген, шулай бит, пневмония сирләүчеләр арта. Уның үзенең айрым вакцинаһы бармы? Пневмококковый вакцина бар, 60 яшьтән өлкәндәргә һәм дә шул хроник үпкә сирдәреннән ауырыган пациентларга, уларга айрым пневмококковый инфекцияга каршы вакцина эшләнелә. Әйтегеҙ әле, бына грипп, пневмония һәм COVID-19-га каршы ошо вакциналарҙы ҡуйыу өсөн бөтәһен дә бер көндә ҡуйып буламы? Гомумән ниндәй талаптар бар? Иң беренсе талап, без мына бөтөн яшәгән урындарда поликлиника бар. Унда без участковый терапевтларга иң беренсе мөрәҗәғәт итәбез. Табиб ҡарап, кәңәш, рөхсәт бирһә, был прививкаларҙы без эшләйбеҙ. Ул иң беренсе безне тикшереү үткәрергә тейеш, тән баҫымының температураһын үлсәйбеҙ бит инде, башҡа тикшереүҙәргә ҡарап, табип
рөхсәт бирә. Кайсы рөхсәт срокта тыела, биргәндән һуң, кисектерелә? кемдер был вакцинага аллергия булырга может, йөкле авырлы катындарга ярамай бит инде баштагы һуңгы сроктарда һәм нык инфекция авырган вакытында, инфекциялар булган вакытта ярамай и авырып торганда инде һау, сәламәт кешегә генә эшләнелә иң беренче тикшеренүдән һуң. Һуңгы вакытта вакцинацияга каршы төрле фикердәр дә булганы бар. Бу нилектән барлыкка килә икән? Ни өчен халык, яшь ата-әсәләр айрылса, балаларына вакцина куюга каршы? Нилектән бундай каршылыклы төрле фикердәр барлыкка килә? Без уйлавымса, мин үземдем уйлавым буенча, 1000 кеше 1000 фикер бит инде. Менә интернет селтәрләрендә күп каршылыктар, кеше шул ата-әсәләр шуны файдаланып каршы киләләр, наверное, эшләтергә теләмәйләр. Без медицина хезмәткәрләре гел эшләтәбез, шуга каршылыктарны күрмәйм. Вакциналарның әһәмияте нимәлә улайһа? Вакциналарның әһәмияте ул алдан авыруны кисәтү. Яңа антителалар безнең организмга инә, улар каршылыктар бирмәй авырырга. Улай булгас, бына грипптан, я булмаһа башка төрле инфекциялардан вакцина эшләттек, ул айрыса гриппка кагыла. Әмма барыбер дә авырынык тиҙәр. Ул айрыса беренче ел гриппта каршы вакцина эшләткәндә, тәүге йылда грипп менән авырыйлар икән, сирләйҙәр икән. Ни өсөн булай барлыкка килә? Һәм артабанғы киләһе йылдарында организм өйрәнәме? Күп кенә кешеләр иң беренче яһатканда еңел формала авырыйлар, еңел формала үткәреп ебәрәләр. Артабан организм был вакциналарда принимать итә. Алдагы йылдарда вакцинация еңелрәк үтә. Даими үткәреп торырга Даими үткәреп торырга кирәк. Үзенең менә без әйтәбез бит инде национальный календарь прививок, милли календарь прививка буенча вакытында үткәрергә кирәк. Гриппка каршы вакцинаны бына әле бүген куярга мөмкин, мәгълүман касанга тиклем куярга кирәк? Әлеге гриппка каршы вакцина башланды. Безнең учреждениелар эшләп беттек. Вакцина сентябрь айынан ноябрьнең азагына, декабрьнең башына хәтлем вакциналар куярга мөмкин. Ул ноябрь үтеп китһә, димәк, куймайбыз, бары һаклану саралары. Һаклану саралары бар. Сирдәрдән һаклану сараларына килгәндә, нинди кәңәштәр бирергә тамашачыларга? Сирдән һаклану саралары иң дөйем саралар әлеге вакытта күп йыелган халык кешеләр арасында әҙерәк йөрөргә, битлек, бирсәткәләр киябез бит инде. Тагыла һау, сәламәт тормыш апарырга, витаминлы яшелсәләр, емештәр ашарга, витаминлы эсемлектәр эсергә, һау, сәламәт тормыш алып барырга. Витаминлы эсемлектәр дигәндә, мөгаен үзебезнең ерлектә үстерелгән нимешлектәрдә әйтәһегеҙҙер. Бер нисә рецепт юкмы үҙегеҙҙең, үҙегеҙ ҡулланған? Мин үҙем ҡулланған төнәтмәләр, гөлйемеш, энәлек безнең яҡта әйтәләр, энәлектән, ҡымыҙ, буҙа, беҙ үҙебеҙ эшләйбеҙ. Һәм пациенттарга ла шуны кәңәш итәһегеҙ, шулай? Кәңәштәр бирәбеҙ. Бына вирусҡа ҡаршы препараттар менән ҡайһы берәүҙәр артыҡ мауыға, уларға нинди кәңәштәр бирерһегеҙ? Артыҡ мауығыу кәрәкме ғөмүмән? Вирусҡа ҡаршы препараттар беҙҙе сирҙән һаҡлаймы ул? Һәр бер кешенең үҙенең табибы була. Табип кәңәш бирһә, табип менән иң беренсе кәңәшләшер кәрәк. Иммунитетты күтәрә торған препараттар күп, ҡулланырға була. Тик табип кәңәше менән. Шулай ҙа бына шул иммунитетты күтәреүсе препараттарҙың ниндәйҙер сикләүҙәре лә бар бит инде. Әгәр ҙә беҙ табип менән кәңәшләшмәйенсә, улар менән артыҡ мауығабыҙ икән, ниндәй элемтәләргә килтереү мөмкин? Йыш ауырығандар иммунитетты һаҡлаған препараттарҙы ҡулланырға була. Иммунитет беҙҙең яҙылы, көҙөлө шул ваҡытта ҡулланырға була. Бына һеҙ әйттегеҙ, беҙҙә үҫкән гөлйемеш, энәлек емеш-еләктәрен тиеп.
Иммунитетті күтәрү өчен табыз ошо халык медицинаһында куллана алабыз, шулай бит? Әйе, халык медицинаһына күберәк йогынты яһар кәрәк иммунопрепараттар искән вакытта. Мәсәлән? Халык медицинаһына килгәндә, иң беренче беҙ бит инде витаминдарга бай булган беҙҙең ҡарағат. Витамин С-га, нимәгә? Халык медицинаһы бит инде. Хәҙерге ваҡытта һәр бер кеше үҙ һаулығын үҙе ҡайғыртып, үҙенең һаулығы үҙ ҡулында. Һәр бер кеше үҙенең һаулығына нығыраҡ ҡараһын ине. Һаулыҡ һаҡлау өлкәһендә һәр бер кеше, һәр бер сирҙән үҙе ярҙам итергә әҙербеҙ. Һәм вакцина ҡуйҙырырға ла шулай бит? Вакцина ҡуйҙырырға, Табиптарға мөрәжәғәт итергә. Табиптарға мөрәжәғәт итергә. Тәү сиратта табиптарға мөрәжәғәт итергә һәм уларҙың кәңәше буйынса дауаланырға ла шулай бит? Әйе, әйе. Әңгәмәгеҙ өсөн һәм матур кәңәштәрегеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, төрлө миҙгел сирҙәрен иҫкәртеү саралары тураһында Өфөнөң 50-нсе ҡала поликлиникаһы табибы Алһыу Шәрәфетдинова менән һөйләштек. Үҙегеҙҙең һәм яҡындарығыҙҙың сәләмәтлегенә иғтибарлы булығыҙ. Һау булығыҙ.